Txoos Kaum Yooj Tau. Zoo siab tsoom niam tsoom txiv tsoom me nkauj muam phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav rov qab los mus tham ib zaj dab neeg nthe nthe cem cem tsuj tsawv. Es yog nej leej twg ho mloog taus thiab no los no los xav hais tias mloog ua kev lom zem no los mus nrog kuv mloog nyob li zaj ntawm no. Tus txiv hlob ntawm no nws kuj muab tuaj nws kuj hais mas lub nrig tom ntej lub nrig tom qab tham luag ib chim, tham npau taws vog ib chim thiab. Kuv kuj ho yuav tsis yog tus neeg uas keej keej tham thiab paub paub tham li tus txiv hlob no tham thiab. Es tshuav qhov twg qhov twg kuv ho tham tsis txhij tsis ntxaws no los thov koj hlob hav zam lub me txim pub rau kuv thiab. Es zaj no mas tus txiv hlob no nws kuj hais tias kom kuv kav tsij muab tham kom txhij khom txhua thiab, tsam hnub puav tag lawv phaj hlob lawm ces yuav tsis muaj tus twg tham qhia peb ces ntshe peb yuav tsis paub lawm thiab no. Es yog li ntawd nws tham li cas ces kuv yuav muab tham raws nraim li nws tham thiab ntag. Es kom lom zem los ho lom zem, ho uas txaus ntxub los ho txaus ntxub kiag thiab. Es yog li ntawd peb ib tsoom mloog sawv daws los mus soj qab mloog zaj no, es cia kuv muab zaj no pib xws li nram qab no mus. Nyob li yav ntuj qub qab dhau los tsis ntev no xwb ces txawm muaj ib tug, tus txiv hlob no mas hais nws hais mas tus no mas tseem yog lawv phaj hlob lawm thiab no na, ua Txooj Kaum no, mas yog ib tug neeg uas tawv kawg nkaus li thiab, yuav kom loj loj kuj ho tsis loj thiab, yuav kom me me kuj ho tsis me thiab, tab tom yog hom neeg uas lub nrab kiag ntawd xwb ntag, hom neeg tsis loj hom neeg tsis me, tab tom nkaum ces nrhiav nyuaj nyuaj, pliab ces ntsia tsis pom ntag. Tus Txooj Kaum no kuj tsis yog ib tug neeg rog rog thiab, kuj ho tsis yog ib tug neeg yuag yuag, tab tom yog hom nrab kiag ntag. Mas yog ib tug uas yoo taus tshaj plaws li lauj, thiab kuj yog ib tug uas siab ntev ntev, txaus txaus ntxub txaus txaus rhuav thiab. Tus Txooj Kaum no mas muab hais los ces yeej tsis muaj leej twg raug phooj ywg nrog hlo li thiab. Cov uas raug phooj ywg nrog no ces cov no ces yog cov yoo taus taus ib yam nkaus mas thiaj phim xwb na. Txooj Kaum mas siab ntev ntev thiab yoo yoo taus. Yog hais tias txij kiag li thaum 5 hlis mus txog rau 8 hlis ntawd, lub caij ntuj nag no xwb ntag, ces yog hais tias mus liaj mus teb los pom hneev kauv hneev npua teb, txawm tias ntuj twb yuav tsaus ntawd lawm los yog pom hneev kauv hneev npua teb hla qab ke qaum kev ntag lauj no ces Txooj Kaum ces txawm sis hais tias, Au, koj niam lauj, uas koj ev tej me khoom no mus ua ntej, kuv sim xauj tus nyuag hneev no, hneev kauv los yog hneev npua teb ntawm no hmo lub hmo hlob los kav liam, es cia kuv muab taug mus seb mus pw rau qhov twg tag kis seb puas laib tua lauj. Ces Txooj Kaum ces taug mus lawm ntag lauj, poj niam hais los nws tsis quav ntsej, nws tias, Ab, kav tsij mus los mas, mus hmo tos ib pliag zoj no ces kuv los lawm. Ces poj niam hais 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 tsis tau ces poj niam yim hais mas nws yim nkag mus deb ces poj niam, Nyuag tsov tom no ces yim hais ntshe yuav tsaus yus ntuj xwb, yim hais mas thaum ntej mas teb ze ntawd, hais mus hais los mas ib ntsis teb deb zus deb zus deb zus, kab npua teb lem pem ces teb pem tuaj, kab npua teb lem nrad ces teb nrad tuaj xwb lauj. Tsis tau noj lauj, txhuv noj tsis muaj li ntag. Taug mus lawm ntag lauj. Taug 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 mus tsaus ntuj, pw los kuj pw, yam taug los, yog muaj teeb ces kab looj teeb taug mus li lawm ntag. Muaj qee thaum mas npua teb kauv dais mos hlub mos hlob mas khiav vij vij voog voog ntawm yawg xub ntiag rau tod. Yawg mas nyas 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 tseem tshaj li cov tsov uas yuav nyas npua teb nyas kauv mos hlub mos hlob tom thiab. Tsaus ntuj lawm, yawg taug taug nkees dhau lawm pw. Kaj ntug ces ub, me kab me noog quaj zawm zaws, me yawg sawv tsees, ub, tshaib plab heev. Yawg ces ua tau tau txiv ces zaws tsuag tsuag tej nyuag nplooj rhiav, rho tsuag tsuag tej nyuag npau rhiav, yam noj tau tsis tuag, coj los noj tsuag tsuag tag nrho, rov taug dua mus xwb ntag. Luag tej hais tias tus Tooj Pov yoo taus no mas, yog hais tias tau taug tus kauv tus npua teb twg lawm no ces tau taug lawm ces taug kom tau noj thiab tua tau xwb mas thiaj li yuav siab thiab nqig. Ces yawg me yawg ces taug yog taug tus hneev kauv tus hneev npua teb, tus hneev mos hlub mos hlob twg lawm ces yuav tsum taug kom tau li xwb, txawm txog li ob hnub peb hnub los yawg yeej mus yawg li lawm ntag. Ces ua li no lauj, ces muaj ib zaug tus txiv hlob no thiaj li tau nrog tus tooj kaus no lawv mus yos hav zoov no lauj. Ces lub sij hawm thaum lawv mus no mas lawv yeej mus rau lub caij uas ntuj nag rau hli ntawd. Ces thaum lawv mus lauj no mas lawv paub maim mas lawv tias yuav mus nyob rau puag pem roob es muaj ib lub qab zeb mas qhuav, mas lawv mus nyob rau qhov ntawd mas mus yos deb yos ze los rov qab los pw ntawd thiaj li yooj yim thiab thiaj li xab npaij thiab thiaj li xab aj rau qhov qhuav qhuav thiaj li tsis qe neeg los yog a a pib. Ces thaum no ces Txooj Kaus thiab nrog rau tus txiv hlob no lawv ob peb leeg, lawv tuaj mus txog ib tog kev lauj, ces txawm pom ib tug nyuag hneev kauv los mus hla kev ntawd rov qab ke lawm. Ces Txooj Kaus txawm hais no ntag lauj, Nej uas twb ob peb leeg thiab ces uas kuv muab kuv cov khoom no rau nej ev mus tso puag pem chaw tso, es kuv taug tus hneev kauv no mus li cas los tag kis yog tua tsis tau mas neeg kis na. Es li cas los kuv tua tau lauj no ces mam sib hu xov tooj no. Ces Txooj Kaus txo plhuav nra ces lawv hais tias, Mus kom txog chaw rau yuav taug mas los taug los pob no los. Txooj Kaus nkig nkuaj nkig nkuaj muab hav khaub nrov ntsoog qwb qees nqis hav rau nrad lawm. Hneev npua teb nce toj ces lawv nce toj, ces nws nce toj. Hneev npua teb nqis hav ces nws nqis hav. Ces lawv saib zoj, Ub, yog mus ib leeg xwb mas ntshe yuav tsis khwm, tsam puav yog tua tsis tau ces kuj li, tab sis yog tua tau, tsam puav yog tsis faib thiab. Ces yog ib tug uas taug keej keej thiab tua tau tau thiab ces uas thiaj li kom tus txiv hlob no txo nra rau nkawd ev tso. Es tus txiv hlob no lawv liag nws qab tso es nrog nws ua khub mus no na. Ces tus txiv hlob no nti nti tsis tau, ces tus txiv hlob no thiaj tias, Mus los kuj mus thiab. Pom xeeb tuaj nrhiav nqaij noj lawm ces mus los kuj mus lauj. Ces tus txiv hlob no thiaj li hais kiag rau Txooj Kaus hais tias, Ub, Txooj Kaus lauj, yog hais tias koj hais li koj hais yuav mus txog tau li ib ob hnub no sis yuav tau npaj txhuv thiab npaj lauj kaub tej thiaj li tau ua zaub ua mov noj lauj, tsam puav mus ntau hnub ces tsis tau mov noj. Ces Txooj Kaus thiaj li txawm teb ntua rau tus txiv hlob no hais tias, Ub, me nyuam dab tsi, luag tej taug kauv taug npua teb taug nyuj qus taug mos hlub mos hlob mas yuav tsum mus tes dawb tes npliag nrog rab phom xwb mas thiaj li tsis khaus kev hos. Txog twg phom txog ntawd xwb hos. Tseem ev tej nyuag nra hnyav hnyav tsis zoo nkag hav khaub hav tsuag, maub lwg tog tog ces tsis zoo li lawm as. Npua teb kauv mus ua ntej tod ces koj mus ces yuav mus ntsiag to xwb ntag hos thiaj tau tua hos. Tseem ev tej nyuag nra maub kig kig kuag kuag npaum nkaus pob zeb ntog nqis hav ces tsiaj kuj pom tsiaj kuj khiav lawm a. Ces tus txiv hlob no hais tsis tau li cas lawm. Ces tus txiv hlob no thiaj tias, Yog li ces yuav li koj hais. Ces muab kiag txhuv noj pas lev chaw pua rau pab me yawg, ob me yawg ev kiag mus rau pem lub me qab zeb qhuav, qhov me chaw nyob xab npais thiab nyob xab aj lawm. Ces npaj no ces Txooj Kaus thiab nrog rau tus me txiv hlob no nkawd thiaj li chaw lig raws tej me hav rhiav mus lauj. Hav rhiav mas txij nkaus duav thiab cov me nroj qab dawb nplooj mas txij nkaus li xwb pwg hauv siab. Pom tus me hneev kauv mus rau hauv ces Txooj Kaus ces txiav kiag ib tug me pav yuav ntev tsis ntev yuav luv tsis luv ib yam npaj kiag ntawd, ib nyuag fawb tom ntej xauj kiag. Yog pom hneev kauv mus rau tod lawm no ces ib nyuag chawb lig lawv qab. Nws yog cov ntoo nyob ib puag ncig ze ntawd xwb mas nws twb tsis muaj peev xwm tias yuav nphav kom coj qig txoog thiab. Yog tias ib nyuag khuam no me me xwb no mas nws txawm tuav kiag mam tso, es twv kom tsis pub ib tug nroj co li. Tus txiv hlob no nws hais tias kuv hlawv qab mas, yog tias hma thiab khaub kuam khuam kuv hnab riam thiab khuam me ntsis ntsis phom ua rau khaub co mas Txooj Kaus txawm sis hais no ntag li, meej mam me ntsis mas, cuag npaum nkaus li nyuj qus thiab npua teb khiav los mus li ko xwb ces yuav cas tau npua teb tua nws. Meej mam me ntsis me, ua ntsiav taw. Ces Txooj Kaus hais li ntawd rau tus me txiv hlob no ces tus txiv hlob thiaj li hais rau Txooj Kaus hais tias, Ub, hlob Txooj Kaus lauj, es koj taug npua teb es yuav kom tsis pub nroj co li es yuav npo pa yuav xwb los? Ces Txooj Kaus tus hlob no mas thiaj li hais rau Txooj Kaus hais tias, Yam npo pa ces npo pa xwb ho tsis pub nrog co li mas thiaj li tau kauv tua ho. Ces ob tug me taug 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 ib hnub qaij nroos, ces tshaib plab heev lauj, hnav kauv mas tshiab li tshiab ua ntej tod tsw kauv ntxiag lawm xwb ntag. Yoov ces ya ntsuag qees lawm xwb, zoo nkaus li kauv nyuam qhuav rais rhuav rau plaws tod xwb. Ub, muaj siab heev lawm. Tus txiv hlob no hais rau Txooj Kaus hais tias, Ub, Txooj Kaus lauj, tshaib plab lawm thiab lauj, taug ib hnub tav no tsis pom lawm ces kav liam lauj, puas chawj lauj, es mus lawm pem chaw qhuav pem uas chaw xab aj peb tso, mus noj mov me ntsis noj su, yog yuav taug no mam li rov tuaj taug dua. Ces tus me hlob no nws tus hlob Txooj Kaus txawm hais, Ub, me nyuam dab tsi, taug tsis tau twb taug txog nrab no lawm na, qhov no tod li 30 mev xwb ces tau tua nws tsa tawb hlo lawm los as. Yog luam kiag ces mam rauv taws noj nqaij tsis tau lig na, noj tej plawv rhiav tej nyuag plawv toov laj no rau los yeej tsis ua li cas. Mus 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 ib pliag tshaib plab dhau lawm, ncaj khoog rhiav twg tuab zog thiab luag ntiv tes ntiv taw, twb tsis kab txiav thiab twb tsis pub tev hlo li, rho rho cov npaug saud noj xwb thiab. Tias, Ub, hlob Txooj Kaus, ua li koj xwb ntshe kuv nrog koj mus tsis taus pob. Hlob Txooj Kaus tawm sim teb ntua, Me nyuam dab tsi, kav tsij, kuv noj li cas ces noj li ntawd xwb ntag, kuv mus li cas ces mus li ntawd xwb ntag, kuv kom ua li cas ces ua li ntawd xwb. Ub, yoo tsis tau lauj, tshaib plab zuj zus, Txooj Kaus ua ntej pom tus plawv rhiav twg loj zog, Txooj Kaus cev loo tes mus rho kiag tus npaug saud li ib theem tes ntawd coj los ntsuam tsuag tsuag ntawm qhov ncauj. Ub, ntsuam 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 ib pliag nqos qib ncaug nti nrov phib ntawd qhov mos ces noj nqos kiag, ho qhov laus ces zom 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 dub nciab nti nrov phib rau ntawd. Ces ub, pom hnyiab liab ploog xwb los mus li lawm ntag. Tshaib plab dhau lawm ces rov qab mus noj mov lauj. No los hlob Txooj Kaus tsis quav ntsej li ntag. Hlob Txooj Kaus tias, Txhob qw qw, kauv nyob ntawd lawm xwb. Hneev kauv ces tshiab li tshiab tsuj av phob rwb rhe rau ua ntej tod lawm xwb thiab. Npaum nkaus li kauv ces nyuam qhuav sawv reeg ua kiag yawg ntej ntawd, es tus kauv ntawd tshem kiag sab ko taw ces yawg tseem ntsia kiag tus hneev xwb ntag. Taug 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 ib hnub qaij nroos, ub, yuav tsaus ntuj lawm lauj. Ces hlob Txooj Kaus thiaj txawm hais rau tus hlob no hais tias, Ub, me nyuam na, uas ntuj yuav tsaus lawm thiab ces uas nim no li cas los ntshe taug tsis cuag lawm. Ces koj uas tw ib co nyuag plawv txiav ntawm koj cov rhiav twg pham zog los no ces koj yeej meem txiav na, txiav ntso rau hauv hnab es thiaj li tau noj rau tag kis. Ib pliag tsaus ntuj ces yuav tsis pom kev tho lawm thiab. Ces nyob rau saud mas hnub yeej qaij nroos kwv yees li 4 moos yuav mus rau 5 moos ntawd lawm. Mas nyob rau hauv hav zoov los no mas yeej tsaus nyog, yeej tsaus nyos los yog tias tsaus zuag lawm thiab. Ces Txooj Kaus thiaj li txawm hais rau tus hlob no kom txiav cov nyuag uas plawv uas rhiav thiab cov nyuag plawv toov laj los cov nyuag plawv kav theej iab ntawd. Yog hais tias koj cia li cuab tib riag mus txiav nrov ruag no xwb mas cov nyuag nplooj txhia ntawd mas nrov zuag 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 no. Mas Txooj Kaus txawm sib cem kiag ntag lauj, Ua, luag tej hais tias kom txiav tsis yog txiav na, luag kom suam ib tug zuj zus xwb tsis pub nplooj nrov li. Kauv nyob tom ntej tod, ua nrig zig zuag zuag li koj ces kauv khiav lawm a, tsis tau kauv tua lawm a. Ces npaj no ces yog ces npo pa yuav xwb lauj, ua li cas los tsis yog, ua li cas los tsis ntxim yawg siab. Ces yawg txawm xuas rab me riam npub tsum tsawv hlais ua nws ua ua plaub xwb los meej mam suam meej mam suam xwb. Suam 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 tau li muaj li xya yim tus ntsaws rau hauv khaub hnab, tshaib plab dhau lawm, muab thau coj los noj tsuag tsuag iab qhij, nqhis dej los nqhis dej. Hais tias, Hlob, koj puas ev dej? Yog ev dej no muab dej los haus pas tab kuv muab dej rau lawv lawm es tsis muaj dej li. Nyob rau ntawm Txooj Kaus lub nrab qaum mas ev ib nyuag poom pem xij tsib phav ntawd, nti ib nyuag poom dej puv nkaus rau hauv thiab. Ces Txooj Kaus txawm hais tias, Ub, ib pliag no thaum twg nqhis nqhis heev heev mas mam haus ib nyuag hau, haus ib nyuag pas kom tua siav xwb. Ces ub, tsis pom qab yuav ua li cas lauj. Ces thov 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 tus hlob Txooj Kaus no li kaum tawm zaug ces hlob Txooj Kaus muab nchuav li ob peb nyuag tau nplooj rau uas tus hlob no haus. Ces nws txawm hais rau tus nyuag hlob no hais tias, Haus me me li no xwb tau lawm, tsam pliag dej tag ces tsis txaus haus. Ces taug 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 kauv tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag, tsis pom kev mus lawm lauj. Ces tus me hlob Txooj Kaus no txawm hais rau tus me hlob no hais tias, Uas ntuj los tsaus lawm thiab, taug los tsis tshua pom kev lawm, ces uas koj npaj chaw wb pw na, es pw no ces tag kis ces cuaj tib ntxo raws kiag ntawm no mus txuas ntxiv rau tod xwb, kauv mas tsaus ntuj kauv pw lawm thiab. Ces ob tug me ntsia pem los zoo li xub zeb xub ntoo, ntsia nrad los lwg poob ti ti tau tau, ob tug me ntub ntsuav zoo li no xwb yuav pw qhov twg? Nyob rau ntawd mas muaj cov nyuag tsawb txhos, cov nyuag tsawb dab pawg lug. Ces yawg txawm hais no ntag lauj, Mus kiag ntawm koj rau nrad, meej mam txiav na, txiav mas txhob pub vau os, txiav mas cia kom nws chob laug los rau hauv no xwb es mam txiav ob peb zaug, ob peb vog ob peb vog kom cov nplooj los txog es muab cov nplooj coj los ua tsev vov, coj los txiav ua tsev es kom wb txhob ntub ntub nag tso, es so no tag kis mam mus. Txooj Kaus mas tib tug me ntub nag ntsuav hnav cov me ntsis tsho thab ham uas nyiam nyiam ntawd xwb, los tsis kav hais tias thev no tas tas li, thev no tiag tiag li. Nyob xam maj nyob ib hmos rauv taws, tus me hlob no tias, Ub, hlob Txooj Kaus, rauv taws los vas no heev na. Los Txooj Kaus teb ntua tias, Ub, tsis pub rauv, nyob tim ntawm no nawb, kauv mam muag muag hneev os. Yog hais tias tib pliag zoj saum no yog kauv rov qab muag hneev los ntag ces wb khaws tua lawm xwb las as. Ub, tsis pub rauv taws lauj, no los no, tshaib plab los tshaib plab, txiav tsuag tsuag mus, muab rab me riam npub npub txiav, uas txiav tsawb xwb mas tseem teg zuav kiag zuav kiag rau hauv xwb, twb tsis nyiam teg ntsia nkaus thiab. Coj mus txiav rhiav ces nim yawg teb ces rhiav nplooj swb kiag ua ib pawg, ho txaus, xav ua nws mas txoom tej nyuag pawg ho ua plaub tsib xwb hais tias, Ub, hlob, riam npub dhau lawm, qi koj rab seb. Qi kiag yawg rab los zoo xws li yawg rab thiab, coj mus txiav ruaj, cem kiag thiab ntag, Txhob txiav nrov nrov, tsam kauv los tsis tau kauv tua. Ces ub, suam xwb lauj, meej mas suam meej mas suam. Tu ces mam li coj los ntshis ib qho me me zuj zus, tau tus nyuag npaug ntev li ob noos, los yog ntev li ob nyuag theem tes ntawd, coj los xo ob nyuag kaug xwb, tag nrho iab qhi rau hauv qhov ncauj nqos pliaj, mob lub me plab ntsim hluas xwb. Tsam no ces xyov nyob lub kaum roob lub kaum hav twg lawm, tsaus ntuj lawm thiab, yuav mus rau pem chaw qhuav chaw xav aj no, ces yuav deb thiab ntev lawm. Ces ub, kav liam, ua siab uv ntag, nrog yawg nyob seb. Nyob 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 ib hmos pw pw pw, nplawm me yoov mas npij npij npawj npawj rau ub rau no ib hmos kaj ntug plaws. Me kab me noog quaj zom zaws, me nas hooj twm tshe zom zaws pab saum tej tuaj. Pom tej tug me hooj twm mas nqis los mus rau tej me caj hmab uas qis nkawd ntawd mas tus me hlob no hais tias, Ub, hlob Txooj Kaus, hooj twm ntawd lawv tua hooj twm las kas? Txooj Kaus teb ntua ntag, Ub, tej hooj twm no me heev na, tsis tas tua. Yog yuav tua mas kav tsij raws kom tau tus kauv no tua tus kauv xwb. Tua tej no tsam kauv ceeb ces kauv haj yam dhia deb ces haj tsis tau tua. Ces hnub ntawd ces nkawd noj plawv rhiav yoos xwb lauj. Tus me hlob no ces plab ces qig qig qug qug, fu mov nce toj nqis hav, plab ces nqa hlawv hlo lawm xwb, tso quav ces tau cov me plawv rhiav dub ncwb nciab lawm xwb lauj npaj no. Ces hais kiag rau hlob Txooj Kaus tias, Ub, hlob Txooj Kaus lauj, li cas los tshaib plab lawm thiab ces rov qab los mas. Los Txooj Kaus txawm hais kiag no, Koj tsis pom no los cas, hneev kauv tsub av pob rwb rhe no tod lawm xwb. Kauv nyob ntawd lawm xwb na, ua siab ntev. Kauv lauj no mas kauv mus mas tsis muaj tus raws li los kauv yeej tib nyuag plhaw tib plhaw tib plhaw na kauv na. Nws yuav tsis zoo li npua teb tej meej mam nkag. Kauv tib plhaw tib plhaw ces yog koj meej mam taug lawv qab no ces lub sij hawm twg yog kauv tshaib plab, kauv noj zaub thiab kauv pw lauj no mas koj thiaj raws cuag xwb. Ho yog kauv tau mus tom ntej lawm no ces kauv tej plhaw tej plhaw tej plhaw, tej tsuas ya tej tsuas ya xwb ces yus taug ces yeej qeeb. Ces hmo ntawd ces kauv pw thiab tau mus pw rau ib tauv mov thov. Ces nkawd taug taug mus txog lub me zes, lub me zes kauv no no mas, pom kauv pw ntawd mas sov so xwb ntag. Txooj Kaus hais, Ne, tsw kauv ntxiag ho, lub me zes tseem sov so ntag. Yawg muab yawg sab tes coj mus tso kiag ntawm qhov kauv pw xwb mas yawg tseem hais, Ne, sov so xwb, koj nyuam qhuav sawv tsees xwb, hais lus ntxhi xwb ntag. Mus zoj tom ntej, tuaj kiag sab tid no ntsia pom kauv no noj zaub sab tid, tab tom hnub ntseg ntsees, kaum ob moos tav su, tshaib plab dhau lawm lauj. Ces Txooj Kaus nqa rab nyuag phom, phom ke thiab nqa rab nyuag phom 15 teg. Ces Txooj Kaus nqa kiag rab nyuag phom 15 teg, nkaug kiag mos txwv nrij nrawj rau ces tsa rab me phom ces twb tsis muaj zog tsa tag nrho, tshee rau saud yuav luag tua, lub zog tag nrho, rov qab tso plhuav rab me phom los rau hauv no ntsaws ntsaws kauv no noj zaub sab tid. Tus me hlob no hais rau Txooj Kaus hais tias, Hlob, tua los mas. Tus me hlob ntawd mas sim khaub tsiav mas ya npaum nkaus li cov mos ntsuab uas lub sij hawm thaum koj mus tso quav es ya lwm yus taub hau mas vooj vooj no rau saud xwb. Yog thiaj tias, Tua los mas. Los tus hlob ces khaub tsiav ces yim pawv pliag saum yawg taub hau xwb. Tam sim ntawd xyov yog ua li cas, yawg tawm siv ua tau phom nrov ntoob, ua cas saib tus kauv tib yag rau nram qhov qis zog muag zooj nyoos rau nrad lawm xwb. Raug kauv tuag lawm lauj. Tam sim no ces tus me hlob Txooj Kaus no lub zog ces mam li pib tias, Ub, tus lawm tshaib plab heev lawm lauj, no rau tus me hlob no. Ces tua rau kauv lawm ces nce ntoo saud seb qhov chaw nyob no nyob qhov twg ces yuav ua npaj es mus lawm pem chaw. Ces nce ntoo nuam ces mus dhau ob peb lub roob ob peb lub hav lauj, ces tshaib plab dhau lawm ces npaj no muab ntais coj los rauv taws ci noj tso. Ces npaj no ces muab kauv coj los luas ib tug me coj mus rauv taws, mus sau taws lub caij ntuj nag los taws ntuj ntuj thiab mas rauv taws tsis ciaj kiag li lauj. Npaj no ces tus me hlob no thiab hlob Txooj Kaus nkawd mas leej sab khau thab ham. Ces rauv taws npaum li cas los rauv tsis ciaj lauj. Ces tsis muaj dab tsi lawm, ces tau muab sab khau thab ham no coj los hlais rauv taws tso. Ces npaj no hlais tus hlob no ib sab li ib qho coj los mus rauv, kub tag tsis ciaj thiab. Ces txawm hais rau hlob Txooj Kaus hais tias, Txooj Kaus lauj, hlob Txooj Kaus lauj, li cas los ntshe kuv hlais kuv sab no rauv tsis ciaj thiab, ces yuav hlais kuv ob sab ntshe yuav piam lawm, ces hlais koj ib sab ib qho thiab. Txooj Kaus hlais loo tag daim loj zog coj los mus rauv tsuag tsuag tag nrho ciaj kiag. Cov me taws nyuam qhuav ciaj kiag txim liab vwj vog xwb, pob li pob ciaj tsis tau nplaim hlo li. Cov uas phaw uas tw coj los mus ua kom ciaj ces tej niag pawg dawb paug los tib cov me ntub ntsuav xwb, nag poob ti ti tau tau. Ub, tsis tau lawm, tej nplooj tsawb tsuag tsuag coj los vov kiag tau tsev, rauv taws ntws rau los taws tsis ciaj li, pob pob xwb thiab. Ub, npaj no ces yuav tau zaws nplooj los ntsaws qhov quav mas tshuab lauj. Tshuab tshuab qhov muag daj tag, yog me ces ua pa twb tsis tshua nto lawm. Mam li ciaj mam ci nqaij kauv no tag siab loj zog, siab loj zog lawm ces tias mus lauj. Npaj no ces ib leeg ib ceg kauv thiab los mus mas los tsis taus li. Txooj Kaus mas los mus mas, tus me hlob Txooj Kaus mas los mus mas tham qhua ntxhias xwb. Ne ne ne, kuv twb tias kuv ua siab ntev tau, tsam no taug tau lawm. Yog hais tias tseem tsis taug thiab ces cia li tag nyuag kauv dawb dawb li los as. Twb taug taug tsis taug tau txog txij no lawm na, taug tau lawm na. Li no ces koj siab nqig lawm pob. Ces tus me hlob no ua tsis tau li cas thiab, kuj tau nqaij kauv ev lawm ces ib nyuag zoo siab zog. Tus me hlob Txooj Kaus thiab tus me kwv tij hlob no los mus txog ntua rau pem chaw ces los noj kiag me ntsis mov ces pib mob plab lauj. Ces mob plab ces mob plab ntswj loog xwb. Ces npaj no khiav khawv khuav hav zoov los ntsub tsis tau dab tsi. Ntsub thaum twg ces yeej xa li ib xuab moos mas tau cov me plawv toov laj thiab cov me plawv rhiav tib co me iab ntsim qhov quav cuag dab tsi li tawm los xwb. Ces tus me hlob no thiaj li hais rau hlob Txooj Kaus tias, Txooj Kaus lauj, ko mas tawv dhau hwv lawm, kuv ces nyoo thiab zeem kiag lawm. Ces txij ntua thaum ntawd los ces tus me hlob no cia li tsis tau uas mus nrog tus me hlob Txooj Kaus no mus laij hav zoov dua li lawm. Yog tus hlob Txooj Kaus no tuaj yaum kiag thaum twg lauj no ces tus me hlob no ces hais tias, Ob, hauj lwm mas ntau, poj niam txib mus rau ub rau no mas tsis khoom li no lawm xwb. Yeej muaj coob leej ntau tus nyob rau hauv zos ntawd thiab mus nrog Txooj Kaus mus yos. Tus twg los tus cav qhuas ntxhias hais tias Txooj Kaus mas yoo tau thib ib hlo thiab siab ntev tiag tiag. Mus nyob rau puag saum roob qhuav qhawv txog ib ob vas thiv los Txooj Kaus yeej mus nyob tau li. Muaj ib zaug Txooj Kaus thiab Txooj Kaus poj niam nkawd mus teb, ces mus txog tom kev ces pom ib tug nyuag hneev npua teb luaj li peb nti, kwv yees li uas 6 cheej mus rau 7 cheej ntawd. Txooj Kaus mas khuv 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 xim lauj. Muab kiag kawm rau Txooj Kaus tus me poj niam ev ces, Koj niam na, ev kawm mus nram teb ua ntej. Hnub no kuv taug tus npua teb no mus, ib chim tsaus ntuj hnub qaij nroog puag tid ces kuv tuag lawm lauj. Ces koj rov qab ev kawm los na, kuv ua li cas los kuv mam hu xov tooj los rau koj. Es yog kuv tua tau qhov twg lauj no ces koj ev kawm tuaj ces ev tus npua teb no xwb ces txaus wb noj ua liaj ua teb ob peb hnub lawm lauj. Txooj Kaus hais li no, Txooj Kaus poj niam hais tias, Ob, tso tseg thiab lam mas, koj txoj me kev taug npua teb taug kauv mos lwj mos hlob ntawm koj na. Los Txooj Kaus tso plhuav kawm ua ntias tseg ntawd qaum kev ces Txooj Kaus nqis plhuav qab ke ces meej mam pliab qis qis raws txoj me kab npua teb. Thaum ntej ces Txooj Kaus poj niam hais tias, Koj txiv, kav tsij los mus tsuag tsuag mus liaj mus teb, los mus las nplej, nplej fab fab no los Txooj Kaus teb, Kav tsij ua ntej kuv mam lawv qab na has no nrad. Hais hais ib ntsis, Ua ntej kuv mam lawv qab na has, puag tod lawm lauj. Hais mus hais los ib ntsis tsis teb lawm, ces paub tias mus deb lawm lauj. Ces yawg Txooj Kaus poj niam ces mus txog nram teb, ib hnub tsaus ntuj tsis pom los lauj. Ib chim tsaus ntuj os, Txooj Kaus, raws li Txooj Kaus tham rau peb sawv daws tau mloog, Txooj Kaus mus txog ntua puag tom ib lub nyuag zoov loj loj ces npua teb mus chom tau tshom tau chaw tib si, npua teb twb yuav pw. Tab sis mas yawg mus no ces yawg tshaib plab dhau lawm, ces yawg tseem mus npaws cov nyuag plawv rhiav ces cov nyuag plawv rhiav ntawd tawv zog lawm thiab. Ces tseem ua rau cov nyuag rhiav ntawd nrov zuag, cov me nplooj los mus sib nplawm nrov zuag ces npua teb ceeb thiab lauj. Ces npua teb sab ob sas rau deb loo lawm thiab ces yawg ces nkag lawv qab ces yawg meej meej mam nyas, tsis pub tus khaub nrov kiag li. Ces tsaus ntuj lauj, tsis tau npua teb tua ces ntshe chaw pw lauj. Pw los yeej tsis rauv taws li thiab ntag, rauv taws mas tsam paj taws tsw npua teb ntshai, npua teb yuav khiav deb tshaj qhov no lawm thiab no lauj. Mas yeej tsis rauv taws li lauj, uv twb uv ntag, tiv no twb tiv ntag. Kaj ntug plaws os, Txooj Kaus ces rov qab ho hnyiav zeeg, rho tsuag tsuag me plawv rhiav coj los mus noj tsuag tsuag zom ntawm qhov ncauj nti phuj phib, yam nqos tau ces nqos tsuag tsuag rau hauv plab, nrov rib raws npua teb qab ntag. Taug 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 tav su nrig, tshaib plab lawm, nqhis dej los nqhis dej. Yog yam muaj dej ces kuj tau dej haus, yam tsis muaj dej ces ntuj los nag lub caij ntawd los kuj tsis tshua nqhis dej thiab. Muab hais los ces ntuj los los nag puag tim tej hav zoov los kuj yog lwg poob ti ti tauj tauj xwb, ces tsam puav Txooj Kaus kuj haus lwg xwb thiab los kuj tsis paub. Ces npaj no lauj, Txooj Kaus taug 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 mus, yuav luag tsaus ntuj ntawm qhov muag thiab lauj. Plo ntais ob lub roob ob lub hav sab nraud lauj, tsis muaj xam nyas li lauj. Ces yawg mus pom kiag npua teb nyob loo sab tid tshom tshom cov nyuag uas qos nphoo noj. Ces yawg tuaj loo sab tid noj rau ntua ntoo teb npua teb ces npua teb khiav nrov voog nqis hav lawm lauj. Ces yawg cia li khiav nrov voog nqis hav mus txais na ha, mus txog nrad npua teb pw tso ceg cos tab sis tsis tau tuag. Yawg xa ob phom ntxiv npaum nkaus li tua neeg tuag es tua phom tu siav. Tuag tsis tuag npua teb tuag lawm lauj, rauv taws lauj. Qhov twg qhov ntug ces yawg mus nrhiav kaub nrhiav ruag, nrhiav tej me ko laum tsib, tej me laum tsib ntsuag ceg es qhuav poob lawm rau qhov twg, ces yawg mam li mus nrhiav ib qho rau ib qho, yav pem rau yav nrad mam li nqa coj los rauv qhov cub. Rauv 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 cia hlais tau ib qho nyuag nqaij npua teb coj los ci tsuag tsuag noj tag nrho tuav siav loj zog. Ces yawg mam li mus txiav xyoob txiav ntoo los ua txuas ntxaij lauj. Ces yawg mam li mus muab tus npua ntawd coj los hlais, luas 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 coj los qha hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj kiag thiab lawv twb tsis tau qhuav. Tos hmo ntawd ib hmos cuam tawg ntws ua tsev nplooj tsawb, zom ib hmos kaj ntug plaws nqaij npua teb qhuav lawm lauj. Ces npaj no yawg mam li hle kiag yawg lub me tsho thab ham coj los mus qhwv tsuag tsuag cov me nqaij ntawd tag nrho ces hnav tib lub me tsho xuab los mus lauj, es ib hnab ib tsho nqaij npua teb qhuav qhawv nkig nkuav kev noj taug kev los mus lauj. Ces npaj no ces pom dua yawg sab me cas npab ces ntshav ris sua xwb los yawg yeej tias tsis tau hnov mob. Pom dua nrov rhev ua nws ntshav ntws yaws xwb ces tsis tau khaus tawv. Los mus lauj, ib hnub tsaus ntuj mas los txog ntua rau puag pem kev, ces tsaus ntuj lawm thiab, yuav mus tom tsev los tshuav deb thiab, yuav mus tom teb los tshuav deb thiab, ces tsis pom qab ua li cas lauj. Ces yuav mus qhov twg los tsaus ntuj lawm lauj, lub caij no ntuj los nag ti ti tauj tauj thiab, me nplooj hmab nplooj ntoo los ntub ntswb ntsuav. Ces yawg saib zoj qaum kev muaj ib nyuag qho qab zeb du lwb lug txog nkaus yawg pw. Ces yawg nrov rig mus rau pem, muab kiag yawg hnab me nqaij npua teb coj los tiag kiag rau tom taub hau ua kiag qhov ncoo pw xwb, yawg pw hnov los kaj kaj ntug, muab nqaij npua teb coj los noj tsuag tsuag ntawm qhov ncauj ntsuam tsuag tsuag ua lwj ua liam nqos kiag. Yawg xav zoj poj niam tuaj tim teb lawm lauj, nrov rig los mus rau tim teb ua cas liaj teb qhuav qhawv xwb tsis pom poj niam nyob rau qhov twg. Yawg tos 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 hnub twb yuav ntseg saud poj niam mam tuaj txog. Yawg ci tau nqaij npua teb mas tsw qab ntxiag, paj taws pob ntsu ntshoo nram tsev tuaj. Poj niam tuaj txog ntua nqa kiag mov tuaj rau yawg noj tsuag tsuag tag nrho, las nplej mas qhuav ntxhias xwb lauj. Hais kiag rau yawg poj niam tias, Ne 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 koj niam ne, nag hmo twb kom caw kuv taug ces tau nqaij noj li no las a. Yog nag hmo koj tsis pub kuv taug kuv tseem mloog koj hais thiab ces hnub no ces wb kawg noj mov ntse dej dej los xyov puas muaj ntse coj los ntse mov thiab lauj. Yawg mas tham yawg zaj quav ntxhias xwb. Ub, tsis pom qab yuav ua li cas lauj. Lub me caij ntawd txog ntua rau thaum uas lam nplej tag nrho cov nplej ua plab ntsuag qwb qees ntawd xwb, ces yawg txawm mus saib nplej ntag no lauj. Ub, pom ib tug twm npua los mus noj nplej ntaus yim tib si, muab nplej coj los mus ua zes haus plawv teb pw tib si ntag. Hnub ntawd ces yawg txawm hais rau yawg poj niam hais tias, Koj niam na, npua teb los pem teb los mas txhob qhia leej twg kiag, hnub no kuv mam li mus taug. Zaum no ces yuav tsis coom zaub tsis coom mov lawm, noj mov los yuav qab nqaij lawm ntag lauj. Ces Txooj Koom hais kiag rau poj niam tag nrho li ntawd xwb, txhuv noj los tsis npaj li ntag lauj. Ces Txooj Koom muab kiag phom coj los khuam kiag ntawm xub pwg, muab kiag mos txwv coj los ntsaws tsuag tsuag rau phom nrij nrig nrawj nrawj tag nrho, hais kiag rau yawg poj niam hais tias, Koj niam na, uas yuav tsum nco ntsoov pawj xov tooj thiab es kuv mus kuv hu li cas los tub lawv thiaj li tuaj pab tau kuv, thiab ua li cas lawv thiaj hu tau na. Ces npaj no ces yawg mus lawm ntag lauj. Txhuv noj tsis ntim li ntag, ntim tib pob mov, luaj nkaus ob lub nrig los nyob ua ke thiab tib taub pes xij uas 5000 ntawd rau hauv, tib taub dej tso rau hauv hnab xwb ces mus lauj. Mus ib hnub tsaus ntuj tsis pom los, hu xov tooj rau los npoj xa maj tiv toj daib, hu xov tooj rau los qhov iPad npoj xa maj tiv toj daib xwb. Ub, tsis pom qab yuav ua li cas ua lauj. Ua siab ntev ua, seb tag kis puas pom los. Tag kis los tsis pom los, neeg kis los tsis pom los lauj. Npaj no nyuaj siab lauj. Ces ub, raws li Txooj Kaus tham mas, yawg taug npua teb mas pom nyob ntawd lawm ntag, tab sis mas aw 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 no rau tod lawm xwb, ces tsis laij tua li thiab. Xav tua los tua nkim mos txwv xwb ces pom tseeb tseeb mam tua. Ces hav mos txhov thiab lub me caij no mas, cov me hav mos txhov mas mos nywb nyoos thiab ntsuab xwb xiab, txij nkaus yus los xws li uas ploj ntais yus thiab. Ces npua teb los no mas npua teb mas npua teb nkag hauv qab mos txhov mus xwb, ces nkag tej thaum uas ntxhov dau lawm, ces npua teb ho tshom thiab npua teb ho pw rau ntawd. Ces yawg mus txog ces yawg mus ces Ces npua teb hnov yawg tuaj ces npua teb los rau nrad lawm. Ces yawg saib zoj tua los tsis raug, khuv xim xwb, kav liam tsis tua, ua kom npua seej li ntag. Ces cia li ntes cab los mus tsev lawm xwb. Ces yawg taug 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 mus lauj. Mus tau peb hnub peb hmos, vim qab roob hauv roob qab hav hauv hav xwb lauj. Mus mus los los qhov qub xwb los yawg yeej tsis paub li lawm lauj. Ces tsuas paub hais tias hneev npua teb mus tom ntej tsheb khwb khiv lawm ces lawv qab xwb ntag. Ces peb hnub peb hmos lauj, ces mov los yeej tsis noj li thiab. Ces npaj no poj niam tub saib tom tsev tsis pom yawg los ces txhawj lauj. Npaj no txhib neeg tuaj mus nrhiav Txooj Kaus. Tuaj mus nrhiav tau ib hnub puag tom teb nplej tsis pom li, xav hais tias Txooj Kaus mus tua npua teb es yuav ua li cas lawm lauj. Npaj no tus yuav mus ncig qab roob hauv roob los txhua nrho los muaj, tus yuav mus ncig qab hav hauv hav li cas los muaj, tus yuav nce saum ntoo hu los muaj, tus yuav fiv yeem los muaj. Ces nrhiav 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 tau ob hnub tseem, ces nrhiav tsis pom lauj, hu xov tooj los npo xa maj tiv toj daib xwb, rau qhov yawg mus rau puag hauv kwj ha lawm ces xov tooj los tsis muaj xa nyas lauj. Ces nrhiav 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 yawg tau ob peb hnub, ntsiag twb to xwb tsis pom li yuav ua li cas lauj npaj no. Ces txhib neeg tuaj mus nrhiav coob zuj zus, pib los mus rau hnub plaub hnub tsib, mus rau hnub rau ntawd lawm. Ces yawg mam li taug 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 npua teb, hnub ntawd ho yog ib hnub uas tshav tshav ntuj thiab tshav tshav kub, me duab uas me tes taw hnub los yog tias me tshav ntub kub ces kub saum tej me nplooj ntoo ces xa tej me pas av nyob rau tom kev ces khiav tsheb khiav ces nco paj lug. Ces Txooj Kaus taug taug npua teb tas su nrig tshaib plab lauj, muab mov coj los xyuas mov tsw dej tag, rho plawv roov, plawv kav theej thiab rho cov me plawv rhiav noj ces qhov ncauj iab tag, nti kwb ncauj nrov plhib, kaus pos hnyav ces liab ploog kaus npaum nkaus li phim nyuj vais lawm xwb. Yog leej twg mus pom lub sij hawm thaum noj noj plawv toov laj thiab noj noj cov nyuag uas plawv txiav ntawd ces tsam puav yog qhov muag tsis tshua khav ces ntshe twb rho phom ua nws Txooj Kaus khwb nkaus lawm lauj. Ces tshaib los tshaib, rho tsuag tsuag tej me plawv kav theej, rho tsuag tsuag tej me plawv rhiav coj los noj tsuag tsuag tuav plab tshaib tag nrho, haus kiag ib nyuag pas dej lawv kiag hauv plab twb tsis pub nkim pov tseg thiab, pos hnyav liab ploog iab qhi xwb los nqos kiag xwb twb tsis kam nti pov tseg ib tsam xiam thiab. Tiag tiag mas cov zis yawg twb tsis xav tso pov tseg, tso ntim rau hauv taub xwb. Ces taug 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 tau ib hnub lauj, hnub plaub hnub rau ntawd tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag, ces tshav kub rau lauj, ces sov thiab, ces npua los mus tsau haws, ces yawg mus pom ces yawg xa tib phom rau lauj. Ces npua cia li tsa taw hlo rau hauv pas hawv lauj, npaj no hnyav los hnyav thiab. Hnub ntawd lawv twb nrhiav tau plaub hnub lawm thiab, nrhiav tsis pom li. Ces lawv nrhiav deb los tsis pom, nrhiav ze los tsis pom lauj. Tab sis lawv tuaj mus nrhiav no mas lawv nrhiav sab hnub tuaj, ho yawg taug npua no mas rov qab los mus rau sab hnub poob lawm. Ntsia li cas los tsis pom, nrhiav li cas los tsis tau lauj. Ces kawg kev lawm lauj. Ces los mus nrhiav ncig vaj ncig tsev ncig zej ncig zos, ces los mus nrhiav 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 hnub rau ntawd ib hnub tsaus ntuj thiab tsis pom li lauj npaj no. Ces twb yog hnub xya lawm, ces yawg tua tau npua teb ces npua teb loj heev, yawg nyom tsis tau tawm hlo li. Ces yawg tsuas sab nyuag pwg tes ntawd tawm rau sab nraum no ces yawg muab hlais zoo nkaus li tej tsov uas noj ib sab xwb, coj los ci ci noj ua si. Ces yawg mam li nce mus rau puag saum roob laj cus, mam li muaj xam nyas os, yawg mam li hu rau mus rau tom tsev. Ces lawv mam li tias, tus Txooj Kaus no tseem tsis tau tuag, tseem hu xov tooj los rau no lauj. Ces lawv mas cem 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 tus Txooj Kaus no. Ces lawv mam li nug tias Txooj Kaus nyob rau qhov twg ces Txooj Kaus mam qhia ces lawv mam li muaj li 10 tawm leej txiv neej yawg khov kho mam li nrov rig mus txog. Ces Txooj Kaus cav tus tsis paub plaub dab tsi, Txooj Kaus cav, nej tuaj txog lawm ces mus dawj npua nram kwj deg nrad lawm a, tua tau npua nrad lawm. Lawv cov ntawd mas yeej twb xav rho leeg khauj tsia thiab xav rho leeg ncaws taw rau Txooj Kaus lawm xwb. Lawv Txooj Kaus cav tib tug me kaus hniav, pos hniav liab ploog tsis paub dab tsi hlo li. Ces mus txog nrad, tua tau tug npua teb khwb rwg nris hauv plawv dej tiag lauj, npaum nkaus li tsov noj tas sab pwg tes. Tooj Kaus mas tham luag tham luag, qhuas ntxhias xwb, tua tau npua teb loj heev lawm. Lawv mas npau taws li npau taws twb tsis xav nrog Tooj Kaus hais lus tag nrho los Tooj Kaus mas cav hais qhuas ntxhias xwb lauj npaj no. Es ib tsoom mloog sawv daws, Tooj Kaus Yoo Taus ntu ib ces kuv muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb. Es peb mam li ho los mus sib cog mloog Tooj Kaus ntu ob tom ntej no thiab seb ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es qhov no txuas ntxiv tod lauj no ces kuv yuav muab qhov video uas kuv tso ua ntej ntawm no coj los mus tso me ntsis rau tom qab tom no xwb. Es zam lub me txim pub rau kuv thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Sib ntsib dua. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ib xyoo ntuj tshiab rov qab los txog lawm na. Xyoo no ces yog xyoo 2022 los xaus yuav tau mus rau xyoo 2023 lawm. Hnub no kuv tuaj mus saib nplej nyob rau nram liaj no, kuj yog zoo kawg nkaus li na. Lub no tsis yog Hmoob lub xwb na, peb lub nyob puag tim lub tsev pom tid na. Kev fab kawg li lawm, cov no yog nplej txuaj nplej siab, yog qaug li no mas ntse ntxim yuav hlais nyuaj tsawv na. Nplej ib sij siav ib phaum es ua li cas yus ib sij laus lawv ib phaum thiab lauj. Yus ces muab nplej saib ua yus txoj kev hluas, muab ia tsom yus txoj kev laus xwb. Nplej yim loj ces yus yim laus xwb. Siav ib phaum tag siav ib phaum tuaj ces me tub me nyuam ib sij loj ib phaum. Nplej ces siav phaum no tag rau ua phaum tshiab xwb, ho yus ces laus phaum no tag ces hluas tsis tau phaum tshiab lauj. Ces ntshe yuav ua ib siab sau nra lawm xwb. Tsis pom qab ua li cas, tu siab kawg li ib tsoom phooj ywg sawv daws. Dej tsis qhuav li na. Zeg no ua rau dej tsis qhuav li ces lawv thiaj li tau tuaj thob dej li no no na. Kuj yog ib zeg uas txaus txhawj kawg thiab. Zeg no yog zeg uas dej yeej tsis qhuav li no na, ces lawv tuaj mus thob dej no nram puag nrad lawm. Ua no mus saib tej cov tom no thiab seb ho zoo li cas li cas lawm. Ntev no lawm tsis tau tuaj li thiab. Li cas tsis zoo li thaum hluas, coj kiag ib tug me ab maiv tuaj nrog yus mas ntshe hav nplej yuav coj qig txoog xwb. Tsam no laus lawm ces tsis zoo li thaum ub. Tig npaum li cas los tsis rov qab tau txoj kev hluas lawm ces ntshe yuav ua ib siab laus li no li xwb. Tsuas muaj hnub laus zuj zus lawm xwb na kwv tij Hmoob. Peb ua neeg nyob ces txoj kev laus no tsis muaj neeg twg xav tau kiag li na. Nplej lawm, cov no yog nplej nplaum na, khaub kaij na. Tag nrho pheev daj rhuv no rau puag nrad, ncaj lub tsev nram no na, ces yog khaub kaij du lug xwb. Saib, cov no yog uas nplog cov na. Peb cov nyob rau sab tid lawm, coj mus saib seb ho ib qho rau ib qho thiab seb ho zoo li cas yom. Nplog twb tuaj muab ntses noj tas. Nplog twb tuaj cais ntses, nplog twb, ib niag au dej ya pem sab. Nplog twb tuaj cais ntses, nplog twb muab ntses daus noj tag li lawm kwv tij Hmoob na. Mus pem no mus seb. Lawv tuaj cais ntses pob tawb cuag no xwb lauj. Peb txoj kev uas, cov kev phem tag npaum li. Yus tuaj mus thauj nplej ces txoj no xwb ntag na. Txoj kev tuaj mus thauj nplej no, Zoo li no xwb na. Kwj deg tob npaum no na. Hla no mus rau lub liaj no mas, mus rau nram liaj no puag pem na. Zeg no mas yog Hmoob zeg xwb. Cov no yog liaj Hmoob na. Ub, dej tsis qhuav li kwv tij. Zeg no ces yog peb zeg mus na, yog peb li lawm. Ub, lawv cov khaub kaij ces lawv cov khaub kaij plig siab. Ho yus cov tsis yog khaub kaij ces tsis txawj siab li lauj. Zeg no kuj yog ib zeg uas khaub kaij thiab na, kuj zoo kawg nkaus li. Khaub kaij zoo li no ces yeej yog zoo hlo lawm. Zoo no xwb ces yus yeej txaus siab hlo lawm ntag na. Txog qhov zoo, zoo tas zog li lawm. Zeg no los yog khaub kaij ib nyuag qho me me rau ntawd, ho zeg uas no los kuj yog khaub kaij xwb thiab, ib nyuag qho me me rau ntawd xwb thiab na. Ub, cov nplog no tuaj muab tej no luaj tag li no li. Ub, tuaj muab tej no luaj tag li no ua dab tsi lawm? Nej puas paub, kwv tij Hmoob, nplog tuaj noj qwj, tuaj muab tej kwj deg no khawb ntaus ntses mus tas li lawm. Tsis cuab ntses pawg lug xwb. Tuaj qwj ces tsis paub hais li, cuag no xwb na qwj na. Nyob rau cov dej no ces nplog twb tuaj uas muab thaiv yawm ntses mus tag li na. Yuav hlais nyuaj, yog qaug li no, qaug tag li no li, hlais nyuaj. Nplej ces yog qaug li no ces hlais tsis muaj percent li na nplej na. Hlais tsis tshua laib nplej li na. Qaug ntau tas zog li, ob zeg no qaug tag li lawm. Tsis tau kev mus li lauj, ti nkaus ntom nkaus ntswg li xwb. Zeg no los qaug tag, zeg pem no los qaug tag li. Nplog tuag no es tseem tuaj muab tsob xyoob no ntov du lug lawm thiab. No ces kawg tuag li xwb lauj, tsob xyoob no tsis ciaj lawm. Kho siab zim xwb na. Cas tseem tso dej los saum no thiab lauj. Ub, nplej qaug heev dhau lawm. No ces ntshe hlais tsis laib nplej lawm lauj nws. Nas twb tuaj noj tag lawm. Ub, tsis tau kev mus li lauj, cas ob zeg no yuav mus qaug tag li. Qaug tag li nej pom no li lauj. Cov sab no lawv twb tuaj hlais tag lawm. Ua yuj, cas yuav mus haib tag npaum no li thiab lauj. Yuav luag ntog no kwv tij lawm. Qaug tag li no li lawm as. Ub, qaug haib dhau lawm. Tsis zoo mus li lawm. Qaug tag li no li lauj. Yim sab no lawm twb tuaj hlais tag, ntom nkaus ntswg liag xwb ces tsis zoo mus li na. Mus sab nram no mus. Cov no yog khaub kaij nkaus xwb. Hmoob li sab nram no na. Ntom nkaus ntswg liag xwb, tsis zoo mus li. Mus kab no pem seb puas zoo mus li cas na. Ub, qaug haib tas zog li. Paub tias zoo li no mas lwm xyoo uas txhob ua nplej siab lawm yom. Yuav tau nplej qig taub xwb mas thiaj tau noj na. Siav tas zog li lawm kwv tij na. Poob cov no na, tsis yog tsis siav na, siav thib ib hlo li na. Cov no yog khaub kaij na, khaub kaij, khaub kaij na. Mus rau puag tod mam taug peb los seb puas qaug li cas na. Cov no los tsis kav tias qaug thiab no na, tab sis mas qaug tsis heev, cuag li uas peb cov pem. Ntaus nkaus li no xwb lauj, tsis paub yuav mus qhov twg li lauj. Tab sis mas yus cov nyob pem ces yuav tau mus li las. Tsoo ntiag mus lawm xwb. Cuag li uas yeej tsis muaj kab muaj kev, yeej tsis muaj ntswg liag li na no. Ua cas kab raws ntswg liag no tod yuav mus qaug tag li no li thiab lauj. Peb cov yog zeg ntsuab puag pem xwb ua cas kuv tuaj mus ve deb tag npaum no li thiab. Tag nrho qhov no rau pem, txij qhov daj rau pem ces tib zeg xwb na. Mam li mus kom txog peb cov pem seb, mus rau sab tom no seb, txij li cov ntsuab ntsuab no ces yog peb cov lawm xwb na. Lawv cov ces lawv yeej ua ntxov zog ces thiab lawv cov lawv ho ua khaub kaij xwb ces cov twb ho daj daj lawm na. Tsis paub hla mus sab tid li thiab lauj. Nplej ces siav tiag tiag li na. Zoo tiag tiag li. Tsis dag li na. Cov no tseem tsis tau siav na. Ua luv ya ntsuag qees xwb. Mus raws zeg no los puag tod seb. Ntswg liag los fab kawg li lawm. Nplej qaug tas zog. Kuj yog zoo kawg li thiab. Tab sis mas cas dej tsis tau qhuav li. Dej tsis tau qhuav li los ntshe laib tuaj hlais li lauj. Yuav tau tuaj cais dej tso na. Dej tsis tau qhuav li. Ceeb peb lub liaj no mas yeej yog ua ib lub nyuag ua av nkos thiab ces yeej cais dej nyuaj na. Txij cov ntsuab los, txij cov ntsuab los nram no na. Nram no los txij puag nram lub tsev nrad kiag thiab. Zoo kawg li thiab lauj, nplej sib txig zom ho. Koj siab txig kuv, kuv siab txig koj. Ua nyiaj dav, nej puas pom? Puag pem ub, nyiaj dav. Tsaws ntawm lub tsev ntawd xwb os. Luv mas ya ntsuag qees xwb. Nuj, seb dej npaum no li lauj. Yeej tsis qhuav kiag li thiab xyov lauj. Thaum hlais thiab thaum ntaus yuav ua li cas li lauj. Twb ua cais dej kawg li lawm na. Nuj, twb qhov no ces raug qwj muab noj tas li lawm. Ntses mas khiav tsheej tshua tsheej tshua xwb ntses os. Ntses mas khiav tsheej tshua tsheej tshua hauv xwb. Tej qhov no ces yog raug qwj thaj muab noj tag li. Tej ua cas tej tsob no ho tuaj tim ntug no thiab. Lawv tuaj cais dej li no sav, peb yuav tau tuaj cais dej thiab. Cov no yog Hmoob li khaub kaij na. Cov no yog Hmoob li thiab sis yog tus tswv ces yog kuv ntag na. Tag kis tej tso mam li tuaj cais. Ces dej na, cov nplej txua no tseem tsis tau siav zoo thiab ces ho tseem tsis tau xa cai dej thiab no na. Ntxhov tas siab nrho li kwv tij. Nplej ces zoo kawg nkaus li lawm. Xyoo no nplej teb los kuj zoo, nplej liaj los zoo li na. Zoo sib txig zos li no xwb na. Nplej cua tsis tshua ces nyob rau sab tim no uas cua tsis tshua tshua heev ces nplej tsis tshua qaug na. Coj saib, kev ces fab npaum no na ntsuj liag na, tab sis twb yuav hlais lawm ces ub ub li lawm xwb las. Kuj yog tias nyob rau sab tim no kuj yog tias tsis tshua qaug thiab. Sab tim no na, ho nyob li ze xub thawj tod ces qaug tas zog li lawm, ze xub thawj tod na. Fab tas tas li lawm ntsuj liag. Liaj ces tsuas zoo npaum no lawm xwb na. Ua cas kab no ho liab liab no thiab, saib seb yog nplej dab tsi soj. Txij kiag ze no, ze no rov qab li no ntshe yog nplej, yog khub kaij thiab pob. Khub kaij ib yam na. Txij kiag ze daj sab pem no ces tsis yog na. Txij ze ntsuab no, qhov no rau ncaj qha rau puag tim lub me nyuam tsev dawb dawb tim tsob ntoo kua di tim no. Ces yog kuv li na. Ib qho nyuag no rau pem, ob nyuag zeg pem toj pem na. Ua cas nyob npeem ntswg liag tas li xwb. Lawv cov no lawv twb tuaj tso dej tas li, qhuav tag li lawm. Yus. Mus pem toj pem no seb. Ub, zoo li zeg no qaug tag li sub thiab. Saib seb puas yog qaug na. Nyaj yuav tsis yog qaug pob. Ua cas tseem muaj dej cais tag qhov no thiab. Nplej tsis tau siav zoo, thaub tau cais pob. Tsis yog qaug na yom. Kuj tsis yog qaug thiab. Kuj zoo kawg li no na. Sab tom no los yog Hmoob li na. Kuv li ces tsuas yog txij kiag li uas zeg nyuag no mus lawm xwb na. Ntse os. Txij kiag zeg nyuag no mus, hauv tseem muaj ntses os. Tuaj qhov no thiaj siab lauj. Txij li cov daj daj sab pem no ces tsis yog li na. Txij li cov ntsuab zog ntsuab zog sab nrad, cov daj daj sab nrad tsis yog thiab. Zoo tas siab li na. No ces 100 hnab ces 100 tawm hnab me ntsis tej yeej tsum laib mus li na. 100 tawm hnab me ntsis ntawd na. Nyob li 110 hnab, 120 hnab ntawd na. Yeej tsum laib li xwb, rau qhov zoo dej lawm thiab. Hmoob yim pem no li mas haj yam zoo kawg nkaus li thiab, zoo kawg li lawm thiab na. Yim pem no cov na. Saib rau yav nram no na. Seb uas no zoo li cas rau li cas. Qhov nplej nplaum tid ces ntshe yuav laib tuaj hlais lawm thiab. Ho cov nplej txua no mas ntshe yuav tsis tau laib tuaj hlais. Ces ntshe uas kuv yuav mus tshem dej pem pob los lawv tuaj tshem lawm mas. Lam muaj ib tug hluas nkauj xub xub tuaj nrog yus pw nram liaj no ob peb hmo ces ntshe ib zeg nplej no muab pub kiag rau nws los ntshe yus yeej kam li lauj. Los mus rau ob zeg, zeg no yog Hmoob li lawm xwb pob. Zeg no kuj tseem yog peb na yom. Mus nkaus leej twg txhob txwm los siab phem, tuaj muab peb tej nplej no dov tag qaug tag li no li as. Yeej tseem muaj dej ntau. Tuaj cais dej lawm. Ib pliag no los yuav tag kis npaj xob tuaj tso. Yuav tuaj cais dej kom tag mus. Ntau dhau. Dej tseem qees ces dej qees ntau dhau no. Dej qees ntau dhau lawm. Zeg no yog zeg uas laij nyuaj tshaj plaws li na zeg no na. Mus rau nram no. Nplej ces no kuj tsis tshua zoo thiab los kuj yog, zoo nrog dig thiab no los kuj yog. Ua yog, cas tseem poob ntsws liag thiab tus. Tau cog kom sib li no mas, nyob li ob tsob peb tsob sib sib no mas zoo tag kev nrho li. Nplej mas ua nws hnyav tsis hnyav nws qaug loo rau hauv lawm xwb. Ho qhov twg cog tuab zog no mas qhov ntawd uas tsis tshua zoo pes tsawg no na, nplooj ntau lawm. Cuag no xwb, tseem qaug tag li no thiab ces ntshe hlais laib tsawg tij lauj. Qaug ib nrab kiag los yog lauj. Ib tug ntsws liag ces taug kiag qhov no rau tod ntag tab sis mas nplej qaug cuag li no xwb ces ntshe mus tsis tau li lauj. Ces ntshe uas yuav ua siab taug no rov qab puag nrad, mam li mus nrad mus xwb. Nplej siav tas zog lawm cov khaub kaij no, tsis yog dawb dig na cov khaub kaij no. Siav li no ces siav thib ib hlo li no cov khaub kaij no. Rau peb tug tau saib seb. Cas tseem poob ib tug.